Sa godayon nga ron ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Emerson, iti panang isurat ni El Amor Verdadero. Dear Manong Nemi, kunada Manong Nemi ati tao nga workaholic. Wen, iso ti trabaho latan nga trabaho, dinaamo dayta, dinaamo adayta ti mangibus gayam ti oras na. Ket mabaybayan na ti pamilya na. Kasano Manong Nemi ti agbalin nga balanse? Kasano ti agbalin nga balanse iti beneg ti pamilya kontra sileng ti pirak? At luyak kita nga umay manen na mangipalais ti kapadasak. Kapadasan no sa dinno anabigbig ko, anabat pateg gabanag, ngem ti pirak, Manong Nemi. Ngem sakbay ti amin, nga nakidrugi, kablawan kayo, itinimbag nga oras yun ita Neymar Studio. Kasamaten, dagiti panak nga dumdum nga nagbibuya, itintero nga lubong. Kasi nga rod, Manong Nemi, nga rugyak dito yung pagsalitaan. Nasa pang abigat, Manong Nemi, nga magsisinong ba't kami manan kini Natalie nga asawa. Natalie, intun ka ano? Nga gananos na iti dito nga lugar. Magitan ba't ka? Marigrigatan di biyag tayo dito. Nakarigrigatan di biyag tayo. Mano lang ti swaldok, nga gararamit ti hollow blocks. Di pa umunay nga agserbi ka na tayo. Aya? Kasanong tulangan di biyag tayo ito nagbasan di iti high school ken college di kiti duwang anak ta. Emerson, tiyak kayat ti pumano ito dahito nga lugar ko nakmet. Namin anong nga bagakeng ka? Nga tiyak matalawan ni Lola Juana. Nga iso tinang tartaraken kan ng kupkup kanyak. Manipod pa'y nagsina nagdadakkel ko. Narikat ka din nga maawatan deta? Natalisa nga problema ni Lola Juana. Taitugot to yung met. Hamom na sa seti biyag tayo. Nasa seti biyag tayo na datay sa Pangasinan. Tadapis kariyak. Nga tawid ko, nagdadakkel ko, nga pagtarak nantay, tibangos. Narikat, tikas di naman nagbiag. Saan ka sa pulan, saan ka apo yan? Hindi pa ilang ibagbagak kini Lola Juana day ta, Emerson. Ngam saan na kayat ti pumano dito, eh. Tiyan nga, abi nga di na kayat. Nakalawlawag. Ibagak manin kang kaidi. Di na kano kayat. Ti pumanaw iti na ito nga lugar. Ta dito'y kano ngayon na enak. Dito'y kano mo't lang matay. Alangan mo't nga panawan tayo ngagmaymesa ket baketen. Manong Nemi kumkumbinsirik ti asawa nga panawan min ti Ilocos Norte a lugar da taing kami nagnaed sa di Pangasinan nga lugar ko. Marigata na kami Manong Nemi nga mangipaay ti apagiso nga kasapulan ti pamilya. Ni ti layang banagaramid ti hollow blocks ti pagsapulak. Nga magkitakit ti asawa. May gapu kini Lola Juana Manong Nemi. Duwa ti anak mi kini Natalie, babae ti nauna, agtawan ti 10, ken lalaki met ti may kaduang agtawan ti 8. Kahit ko idang iyawid sa di Pangasinan, tama sigurado. Nga sigurado at nga manasaysiat nga amang ti biyag mi sa diyay. Saan na kayat ni Lola Juana ti sumurot? Kasano nga ron? E di na minsan, Manong Nemi siya ko na mismo tinakisarita kini Lola Juana. Kit kino na. Ay, Lola, abi nga diyo kayat nga intayo agnet sa dya lugar mi. Ket amang nga nasasiyat no kung tibiyag tayo sa diyay. Nga, meso na po. Yan na. Dada ka di manin tayo palagip mo kaniyak. Diyak pulos panawan, dahil ito yan nanumo nga pagnanaedan tayo, apo. Apay mo't Lola. Apay mo't. Anyat adda ito dahito nga pagtingan. Tadi yung mapanawan. Nela, kahit mo nga mamuan. So nga rin salsalut-sudik, takit ko mamuan. Nela, dumanga ka nga rin na po. Di, Diyos kalwad na nga ni Kanor nga asawa. Ket pinanawan ako ni Tadon nga pagtaw-tawan. Ni Josepa nga anak ko. Ha? Amom ni Josepa. Ni Josepa nga anak ko, nga nanang ni Natalie,
nga asawa nga pinututam ti duha, pimanaw met adyak amo a lugar ti ayan na. Imbag pa ya, tada ni Natalie nga apo ko, nga liliwak. Aya, iti kaawanin ti asawa, ken ti anak ko. Mamapaw. Malaksid kin Natalie, aliliwak. Dahito'y pay, pag nanaidan tayo nga balay, ti mais nga mangmangdid kanyak, iti ragsak, apo. Di kayo maawatan, ti kayo nga sawan, Lola. Ay, kung di panunos mo na. Ano, dagiti nakalalagip nga napaspasamak, hindi dahito nga pagtaingan, hindi kompleto kami pailae nga pamilya. Tunggal sole, makita, hindi dahito nga pagtaingan, barok. Hindi so, timang ipalpalagip kanyak, dagiti nararagsak nga momentum, asang kapamilya. Kaya dahito nga muna, adyak kaya't apanawan dahito nga pagtaingan. Amok adakkel ti karbengam nga mangyadayo kay ni Natalie, ta asawa mga rod isuna. Di kat lang mabali na pa, nga sa mga adayo kanyak. Taore kat mabiit laengan nga panawan, alon unin naktun ti daga. Manong name Jakon sinungsungbatan pa ni Lola Juana. Ngem oray nakastat sa una natibkarlat ta manon nemi ti determinasyon ko nga panagnaed iti bukod ko nga lugar. Dati naranyag nga masakbayan dagiti duwang anak ko manong nemi. Ti pampanunutek. Yan. Ket narigat ko nga ipaay dayta no dayto lang agar aramid ti hollow blocks dito Ilocos ti pagsapulak. Isu nga pamaysa kon tinangikadeng manong nemi. Kasaritak man ti asawak, mayat manunusaan, nung saan ngisot may suro. Susukit ti matungtungpalan. So nga kinasarita ka na laing ni Natalie manong nemi. Natalie, mabalin ka din sarita tama? Mabalintang sarita? Mabalintang mantag, madigo de, take two. Natalie, agsarita taman, mabalin. Di mo ko naan, Emerson. Nga may panggaman dito, di bagbagam nga papanaw tayo. Nga panagnaad tayo sa di Pangasinan. Dahil ang nga peso. Kahit nakaikad din akon. Ano takit mo sa malakay? No di yung kayat ti sungurot. Siya kung tiyag may mesa nga mapanid di Pangasinan. Anya? Nalawag tinangig mo. Kakasan nung dagiti masapsapol dagiti duha nagtago matayo ka. Di ka matanagan. Tayo nagsadyay para kada kayong agina. Inagsadyay tapno agtarakan ti bangus. Kaya nagsapol sa balipay nga pagtrabakwak. No ditoy, susapoy. Mat sa bali nga maraming dito, nagaraming ti hollow blocks. Ngayon sadyay at agtarakan ng ti bangus. Agsapulak pa sa wali pagtrabahuan, nga mabaling ko irapin. Emerson, saan nga butadyak kayat, ti umayag na sa di lugaryo. Nga mamomjak mapanawan ni Lola Juana ko nakmat. Tanong ko nakasanak nga nagbalikas. Awanak ko man dito ilubong. Nung saan nga kapukin ni Lola Juana. Kahit nalawag. Kaya't ko akadan na kan iserbian ti tao nga nakautangan tinimbagan hakim. Sama ko may paidam day Emerson. Alawan, mawatan ka. Ayun pangasim. Saan nakalapdan? Manong nemi mayat man muno saan ti asawak ngem saan nakon nga naati papay. Ket no pay adda irteng dagiti sakak nga umadayo. Aramidek ti pagribengak kas ama ti pamilya nga mangipaay tinasaliwanwan nga bihag kadagiti aggiinat. Nagpakadak nga rod kadakwada kas tamatan kani Lola Juana. Kinidadagon diti Pangasinan manon nemi nagtarekenak iti bangus. No pe kay papanan nang emutangak iti damo iti pagpunak. Katapno anda maipawid ko iti pamilyak bayat nga ururayak ti panakaharvest dagiti taraken ko nga bangus.
Nakipasada ak iti jeep downtown iti ruta na dito Dagupan City manunemi. Ket masapsapulak nga may masapsapulak nga makipaspasada amang nga naknakkelan da ito. Ngem ti masapsapulak idi nga aramin ti hollow blocks. Kadanyan tulayan manunemi no harbesak kadagiti taraken ko nga bangus. So ako naktinakam ko. Umisulaing tinaramid ko nga addang manunemi. Ti laing bentahe na no addaak ngamin iti Ilocos manunemi ket makadanak ti pamilyak. Ngem kayat kunakmet nga paset dayta ti panagsakripisyo para ti masakbayan dagiti duwangan nak mi manunemi. Anusak ni iliw tinapateg ket amok anasaysayat itan ti kada nasaysayat itan ti kasasaad da no pay adayo ak kadakwada. Ket no kasta kumusta ida, tawagag ida manunemi. Hello, Natalie. Kumusta kayong kadagiti anak ta? Ha? Sweetheart. Nasyat kami laing dito ilakay. Kaya naawat mi gaya man iti impahuit mo. Kinagyaman kami unay. Sikamat bakit? Rabengag dayta kas ulo ti pamilya. Ket laing makunak, ha, Natalie. Ayawanang manimbag dagidan nagta. Nga taiso da ito ti pakaragsaka. Kanuri si ka. Di ka pasirsirig dito ha. Ni matlakay. Siksik ka laig si kakindi At sulisog dito. Awan di pagdanagan. Sige, lakay. Di mo makadanagan. Dagit anak ta. Dadyak tubaybayan dagit anak ta. Kasta matanggan niya. Sige dito Di mo abusuin ti magim. Ang mga sakit ka, narigatan. At dayo akbat nga rin nga mga stimar kayang ka. Manong nemi saan man ang makalitop ti tawag kapag iti iliw. Ngayon naragsaka ko manong nemi numangit ko ti buses ti asawak ken di kiti anak ko. Bulan pa tinaglabas idi tamabalinan nga harbesan dagiti taraken ko manunemi nga bangus. Apo ni tinagsak ko manunemi. Tanatyambag iti kangina ti presyo ti bangus. Kadagos ko lang nga bayadan ti inutang ko nga nagpuunak. Ken nawadwad pa yan ti kanansyak manunemi. Aday iti tagapuna nga naiayok manen nga nagtaraken iti sumaruno nga gundaway. Intuloy ko matlatan tinagpasada iti jeep. Kat babay ni dayta, may liwliwag ko nga manunemi ti iliw ko ti pamilya, taado di kiti padak nga jeepney driver nga makasasarita. May salita ni Paris Steve. Kaya di minsan nga pa nagsasarita mi kay ni Paris Steve, kinumbidar na. Pare Merson, pare, awisan ka ba? Awisan na. Puera, beer house pare tadyak kaya sumurot kang ka. Ano? Naawisan ka di beer house, di mo kaya? Diyak kaya tapulos. Kakaiso na nga. Ato nabipindas dito Pangasinan na naroon na Dagupan City, pare. Basta siyang kuwakayat. Talaga. No beer house, di pa nga awisan kanyak, diyak kayat. Pare, sa nga beer house. Awisan ko kumain Domingo di balay. Tapay. Nagpartiyak kami ni Kalding May iliwag nagpulutan, nagsida ti Kalding, karang ti Kalding. Nagsiada na kasi, anang okasyon pare. Kasangay ko yung Domingo pare. So may kantuin. Kaya una, may iliwag matan nga agsida ti karang ti Kalding pare. Nang rote ti silat na nga naggenanti na papahit. Apo, nagimasen. Nga maka-arthritis mo. Huwag pare sigurado tayo ta. Ha? Namnamag nga da, tikad namin itong Domingo pare. Manong nemi kasta kami no kwa. Nga jeepney drivers, no adag kasangay kada kami masapol nga pumorti ka madlata at tinagsara nga pagsasanguan mi. Manong nemi. Iti nga rod nagtingan ti aldaw ti Domingo alas 3 pa lang iti malem nga napana ko iti balay da Paris Steve. Kadadalayang ti kabangibang nga barangay ti lugar da.
Nasang batakon manong name dagiti padak nga jeepney drivers nga madaman nga pulpulpog. Ayan, narukrukan nga kalding. Timulong nga nagiwa, idita nawakwatakdan, tikabayan kalding manong name. Kahit kurakan niya ni paring Steve. Pare Emerson, dahil dati sila takang kunam, ilasin mo, ta iluto tayo, ti kaserula, ta iso ti panarasan tayo nga pulutanin. Rugyan ta din daginom. Mangururayan tayo karagiti maluto aputahin. O bayad ka din na nakasagana nga mainom pare. Sinaludsod kumat manong name. Nasyak tupet ko na yo, mga pare ko. Nasiglat ni Steve. Nalami isang nagiti beer nga impreser ko. Manong name siyempre nga dagos ti parang Steve iti uneg ti balayda awitnan dagiti aglinglanget nga biri di agsubli niya purak metten nga ginamulot silet ti kalding inikak ti asin kenso ka sa ko pinaburek manong name iraprapim men ti uminom bayat nga iwaem mi tineng pis tay lalat ti kalding nga mailawk mi ti kilawan amo kinalderetahan mi manong nemi dagiti tultulang karaman ti paragpag saksaka ken ulo idinto dagiti lalaem ket iso ti maaramid nga suwam nga laokan mi iti pias kadi dita maluto min dagita nga potahe manong nemi insaksak metten ni pare Steve ti video okay ket kimmanten nga dagos datay Inyilokano na nga release mi, tay oraing kay pasumal. Nalaing nga kumanta ni Paris Steve, manong nemi, iso kinantak mo nga insaruno dati Lili. Dati Ilocano version ti All of the Sudden. Nakaragragsak kami amin manong nemi, awan ti bayat ama atiw, nga kumanta, kurang nalaing nga pag-iinagawan min ti microphone. Kat bayat dati nga ragragsak, nariknak meten manong naming sumpiit meten tininom ko ang upat nga botelya nga beer. Imigo bak ti kaldo nga pag-isuunay manong naming templa na kumagat ti alsem na ti piyas nga nailaok iti suwam. Tinangad ko ti tangatang. Kat nakitak manong naming anang langab. Agpangpang dati tudo nga umay, linokatak pa iti may nga beer. Iti may litok ko manong naming agpakada akong kini Steve. Pare, ipakpakas diya kong katni. Nanglangaban din nga to. Si kamot pare Emerson. Ano kumano nang langab. Kat ore kat dati mat dito linong. Nagtudo. Ay, linong matente. Sige, minum ka pa eh. Kuwareng. Ikita nga min sa lapay ko nga linabak ang mga numabasa. Nanggalgal ko kapay lang amin timurang ko itay. Sakbay ng maik eh. Staya. Alalakat uminom ka pa. Ore may salaan. Sakang dumapan pare. Gusto nang pare. Thank you langan. Narigat no sobra nangurunag manuhak pa eh. Kaya happy birthday lata na. Alagan na ka maigawid na kat amuno nakarang nga gawid na yun. Agad na nagkar, di pa nagawid mo para Emerson. Kinuna naman nung name kat nagpakada akong kadagdahan dumapaya kakadwa. At dahil kong didalan nga agawid manong name di mayatan, di pataray ko, di biglalatan nga nagadip, ti makina ti jeep. Ni apay. Nito sumsumpro ka nato yung jeep. At dan sa daka sa partaan na. Apay nga bigla ta ng sarden. Manong nemi, adong start ko ng kaskas ding awan. Saan nga gandar. Tirigat na mangrugin nga agarbis agtudon. Diyak lang kumakayat ti mo ba nga mapanmangkita ti makina at diyak nang itugod iti payong. Ngam kapilitan nga bimabaak manong nemi. At na, nagkalintudwan ako manong nemi. Idi makidak ti perdina baterya mo't lagayam. Dagos manong nemi nga napanakitayan ti toolbox ko talak ti timbyenta ka sa pulak. Ngaman yan. Nga kinamalas na. Sa anggayam nga naipulang, teka rubak, dagiti bidulod ng harimyenta. Kinutkod ko ti ulok manong nemi. Problema kita. Kasan ang mapahandar ko ti jeep ko. Sinan mabali nga mang tulong kanya dito eh.
Ano nga kahit nasa wanda ito eh. Ada nga tadagas ang mapaspasamak sa jay lugar mi. E di ayan di kiti pamilyak. Ada nga ta. Hindi nga rin din ituloy nga ibasa dato'y surat di pagkasalitaan ni Emerson iti panagsurat ni Elamor Verdadero. Manong nemi impalawlaw ko ti panagkitak. Tamang namnamaak manong nemi nga adda mabaling ko nga pagpatulungan. Kaditi saan unay nga adayo nakitak nga adda balbalay. Napanak nga rod nga guni manong nemi iti asungad ko nga balay. Nagapuak. Umayak man kinunak. Rimuan iti ruangan ti maysa nga lakay manong nemi no jak mariro ag tawanin iti sumurok kumurang 70. Nibag marim nyo, tata. Kastamat kang kabaraw, kape ka da eh. Katata, naperdyan nga min lugan ko, kajak na itugod na kitirimientak. Dila adda liabe kan plaisyo dita, tata. Imisam tilakay manong nemi kat nagsubli asimrek iti uneg. Idi rumuar adan bit-bit na nga bag kan duwa nga payong. Inyawat na kanyak ti bag kan ti may isang payong. Ala ti bag barok ta. Adda di ta nagitirimyenta ka sa pulam. Kinalam dito may isang payong ta. Aglinong ka kan Pumbig sa titudo. Nagamanak tata. Ayun nakaditilogan mo barok. Adda nga na ipaigid di ta pikor tata. Kasta ka di. Ala magnakan. Muna kang sumurutak ka. Manong nemi at ipa kuma nga umay sumurot tila kahit makita kang marigatan nga magna. Tapos saray tapayaan na manong nemi titumang na. Ngayon na panunod ko, so siguro nga umay, saan na nga maipyar. Kan saan na nga maitalag kanyak dagiti binulod ko nga remienta. Baka ti atapan na kat saan kundon ni subli. E di makadanon kami ti jeep manong nemi, kinaut ko ti liabe, kan plies, iti bag, sinukatak ti baterya ti jeep. Bag ko nam, tadalat ta reserbak ng itugtugot ko nga baterya. Tunawan, jaklamon, no may awid ko pa ti jeep. E di masukatakon ti baterya, manong nemi, pinadas ko, pinaandar, one click. Nagandar nga dagos. Imisamak at napaisam mo tilakay. Nagkamarag di pabulod yung aramyanta, tata. Ay, awan na yaman na baro. Alala, umay ka palang bit sa jabalay, danumong balay ko, kumapay ka. Kitne, naslap kan. Pambaram to, ay, mga salapay, mang bilag pa lang ti arwata. Kapot na malaminak maten, manong nemi pinagustuwak ti lakay. Sige, tata, tapno, madangab ba si tirusok ko? Inawis na kasimrek iti balay na manong nemi ket naripar ko dagiti agkaraiwara nga alikaman. Ket ko na tilakay. Ay, pasensya ka lakuan barok Saan nga naurnos dagiti gargaret ko. May mesak nga minen nga agbibiyag ag nanay diti daytoy nga balay. Awan di problema iti dayta tata. Madamag ko malaeng. Anya ka din mararaong nga nagan nyo tata. Ay, una ya. Ang tapagayap na gamam mo. Ay, hapo ay. Roman, dasal niya, tinagan ko marak. Dati akmat na jeepney driver akas kang ka. Ay, siyakmat ni Emerson. Pukis, tata. Emerson Pukis. Sumadlag ang kanayong ka nakapukis. Alalag to ko kapailang harod Emerson at agtungtung tal madamdam at nakbiit mangisagana ti pagkapyanta. Nagtugawak nga rod manong naming iti tabok at tapukanan nga langkapi. Kat agtak-takan matan ni Tata Roman nga simrek iti kusina. Naagaw ti atensyon ko manong naming kadag iti na ekwadro aladawan iti diding. May sagayam nga peso na ito yung lakay. Di kita siguro nga aladawan ti liwliwa na mo takit kitaan mo ko. Wangan manong namin di kitila dawan nga nekwadro iti diding ti aking ngato
ladawan ti lalaki nga nakatuga. Ti aking baba nga paset, ladawan met ti babae nga nakatuga met laeng. Siguro ko nak, ladawan di kita anak ni tataruman manunemi. Kat madlaw manunemi nga kapumpunos launay di kita nga ladawan tanasilap. Kan kaslasaan nga ipalubos ni tataruman nga matapukan di kita nga ladawan. Iso nga tasliwot kasasaitan ng sumro. Minimingak di kita nga ladawan. Iti bigla nga nagtimek ni tataruman nga dagayaman iti sikigak nga jak napuputan. Ladawan di kita anak ko, di kita, Emerson Barok. Ay, adakagayaman tata. Hindi so ni tataruman manunay iti baso kan ti uring-uring nga takore iti basit alamisan. Nalasig ang kapetan Barok. Na napudot pa eh. Binagustuwak ti lakay manunay kat bayat nga igupag ti kapek. Kinunana. No kaya't mo Barok, kukuha mo di kita remyentak. Total, jak maten kasapulan di kita. Saan tata, nagababayin met kada kayo. Kan may sa adamat remyentak, binulod lang amin ti karubak nga dinamit impulang nga dagos. Kasta kaya? Huwag tata. Ang masabalik man di saritaan tata. Ayan nakadidigiti ka balayo. Dagiti anak yo. Ay, manong nemi tinalyaw ni tataruman dagiti ladawan iti diding kat inlastog nang intudo. Dayta aking nga itong ladawan. Ay, sula, baro kaya. Dayta ni Gibson. Gibson? May iso na itan nga engineer. Nga trabaho di Saudi Arabia. Kaya dayta ayan. Sa Saudi nga nakasarak mo tinti asawa na nga may isang nurse. Engineer di anak yo. Sa nurse di asawa na. At dapat ka din doang apo ko kadakwada. Tas sa Jeddah mo tin Saudi nga gindag. Deta mo na kimbaba nga ladawan Barok. So deta ni Juna. Juna balasan ko. May isang medical technicians. Nga nakaasawa mo ti taga Cebu. Nga dyan mo ti pagnanaidan da. Tingarot asawa yo tata. Asawa? Ni Caridad. 50 nga taon nga na tayo ti asawa ko Barok. So nga may mesako nga nagbibiyag pa iti dito nga pagtaingan. Tataruman, saan kaya din nga marigatan? Ngag may mensahe dito eh? Nang kat lumakay kayon? Aman, na marigatan na. Narigat may sa Barok. May karigata. Kaya't nakngalain ni Juna balasang mo Jezebo. Ngam siyak nagmadi. Diyak kayat. Tapi tata. Kasto ngamin Barok. Denggam. Saan lang nga siksikan tinagsaludsod. No, apay nga diyak kayat na panahon dito nga balay. Dahito nga balay, ti kakaisuna nga nabatbati apakalaglagipak, edi pamilyak. Ado, anararagsak ka nito, tinapaspasamak dito idi. Idi ta kompleto kami pailang amin iti pamilya. Dito, tinangrugyan, ti nasaliwanwan nga biyag, di karidad, nga asawa, kan nakitiduwang anak ko. Kahit dahil tatiga po na, nga jak pulos panawan dahito nga pagtaingan. Manong nemi dahita nga imbaga ni Tata Roman, simrek adagos tilagip ko kinilula Juana. No apay nga saan namat nga panawan, no apay nga saan nga mataltalawan ti balay na idya Ilocos. Agpadpada manong nemi. Ni Lola Juana, kini Tata Roman, di da kayat apanawan, ti pagtaingan da, ngay dya ka nung napasamak dagiti nararagsak akanituda. Intuloy ti lakay manong name iti nag-istorya. Amom, nakunak kang kaitay, Emerson Barok, nga may saak met idi nga jeepney driver. At nabukod ko idi nga jeep, nga iso ti na mataudak, idi panag-adal dagiti anak ko. Babayan di pa nagpasadak ti jeep. Napagrador ko dagiti duwang anak ko. Ayan.
Ngay sumat tinang itunda, itinapintas nga trabaho, kanapintas nga biyag, dagiti anak ko. Ayan ang harot itan dagiti GPU tata. Inlako ko na. Nadyak mo tin kabaylan tagpasada. Kaano nga rin tinaodi nga isasarong kar kata kayo, dagiti anak yo tata. Isasarong kar. Ay na. Nasurogan nga doang nga tawen. Nga saan nga pimasyar dagiti anak ko baro. Ure ta matawtawagan na kayo. Kumustahan na kayo no tawtawagan na kayo. Tumawag na sagpaminsan. Tumawag naman sagpaminsan no ka. Kada ti cellphone da anak ni Kumadri Piping. Ni Kumpadri Piping kanak ko ma. Di jay ti tawagan da tadyak madak sa cellphone. Tadya anak ni Kumpadri Piping kada ti cellphone na karuba. Isono ka ti umay dandanon ti anak ni Kumpadri Piping. Di cellphone na dito ikat ni Amom Emerson Barok. Inaldaw nga padpadaanak ti tawag dagiti anak ko. Tawari buses dalaeng. Ken buses dagiti apukok nga mangag ko. Agad naragsakok no ko. Basta ka ti tata. Alagat di ka nga nagsangit agarubos mat dagiti luwayo. Diyak maliklikan. Anak, ang kanayon ko nga malaglagi. Padpadaanak ti panagtawag na. Hasta ka talaga data, nang runa nabayagan nga di yun nakitkita ida. Maoray no kasta, pa-check nga sandamit nga aglangan nga mangipaw iti kwarta kada kayo. Ay, binulan met kadi nga mangipaw it da barok. Nga iso tigasto nga agserbi ti bagik. Ikakno ko ti kwarta nga pakitsenda tay kumpadrek nga wano asawa ti kumpadrek. Tenong kanalpasan nga luto. Ti umay na iyag dito balay. Ta saan akong naglutluto. Imbag pa ya, tata, adakas tat kinambag na karubayo. Narigat nga talaga dito yung sitwasyon nyo, tata. Pudno, narigat baro. Nang runa, kit makarik na kiti ut-ut, kadang iti susuop ko. Nga mananusak ti kastoy. Takas na siguro tinituding nga gasat ko. Uwan, na makarik na kiti sakit, di bagbagik. Panunutek latan, abong nga da ito, iti awan sarday na idi, nga panagtrabaho. Talagang ang trabaho idi, tapno mapagturupos ko na kita anak ko. Kat no, lagi pa na kita naragsak nga kasasaad mi idi. Nga sangka pamilya. Lumag-anan tirik na. Kasta ka di tata. No kasta nga pampanunutek ti panagmaymaysak kat mariknak dagi di sakit ko. Umise ma. Tapno di kasta kita. Saan nakadagos nga agrakaya ko na. Tano di kita rigrigat lata iti pampanunutem. Kalagang marik ng tirigat. Ngam no lagi prem di kita naragaksak ng runan o di kita anak ko hindi kita po ubing da pala di nga makayayo. Imintun ka ano nga ta nga makitak manen di kita anak ko. Kaya di kita po ko. Sabi ko mata iti da ito nga tawan kat sumarong ka da. Gamot agparparik na kanyak anak. Saan akong ngagbayag? Papagayam, inday ito itultuloy, kinigibus ng sa dinot pagtungpalan, dati pagkasaritaan ni Pagayam tinga Emerson, noan niya tinaadaw na iti pagkasaritaan ni Tata Roman, naawatan na itan. Nga nakapatpatigayam ti pagtaingan nga namuli ka dagiti ragsak, iti napalpalabas. Kaya, di na kayat apanawan. Di namat kayat nga makidan na kadagiti anak na, kayat na siya atin ti biyagda. Ano nga na pagtungpalan na papagayam, padanan nyo.
Indayon, ituloy ken na intayon amwen no, sa dinot pagkibusan, dito pagkasalitaan ni pagkayan yung Emerson, iti panangisurat ni El Amor Verdadero. Manong nemi makaluwaak pa yin nagdangdangag kadagitang ipagbaga ni Tataruman. Nang ro na lang aruden, idi tamaalan ng tibuelo ng agsawo karimpeksanan digiti napenpen nga marikrik na. Ako na. Mom, Emerson Barok. Tata, mailiw ka talaga kadagiti anak ko. Kaya nagiti apo ko. Ililiwag ano mabalin la kumakit asideg ti sa sarong karkanyak dagiti anak ko. Kaili ko na hindi nga makita. Agraman mo ito dagiti apo ko. Naragsakak siguro no inaldaw-aldaw. Kat adada rito sidong ko. Nariknak manong name ito na palalo nga iliw ni Tataruman kadagiti anak na hindi apo ko na. Mom, ni Compadre Peping, ako na. Saan na nga napaadal dagiti anak na? Isong aging gana ita, kat kabalay na ida. Inaldaw-aldaw nga makita na dagiti anak na dagiti apo ko na. Na. Marigrig at lahing tibiyag da. Kat nung daduma. Awang pa iti trabaho dagiti anak na. Kat day tatidyak kayat mapasama ka dagiti anak ko. Ti kayat ko kit nasa liwan-luwan lat tati panagbiag da. Iso nga ida kapag pigsaag, trabaho ak lang at trabaho para kadakwan. Di bali tata, tanatong palmat deta nga napaabyo para kadakwada. Agasan nyo, may isang engineer, kan may isang medtech, dagiti anak yo. Uy, natungpal. Miti sa bali nga banger Barok. Amom ka din nga umapapalak ni Compadre Peping. Payment ako na yung tigas na tata. Naragsak ni Compadre Peping, uren no saan na nga napaadal dagiti anak na. Kanayon ko nga nagkatawa nga mga ayawan ka dagiti apo ko na. Tata Roman, saan yung apalan ni Compadreyo? Ti panunutin nyo, kit na itedyo ti rbeng yo akas ama, anang paadal ka dagiti anak yo. Ay, husto mo't kadita ko ng Barok. Husto. So nga no, mangag ko nga mayat, ti karagak ni Compadre Piping, agraman dagiti apo ko na, ngay aywanan na ida. Ay sus, panunutek latan Naragragsak nga amang dagiti apo ko. Gapot estado ti biyag, nga sagsagrapan da ita. Dagiti apo ko ni Compadre Piping, di mo amon nun at masakbayan da, gapot Nasladyak, sladyak pa dyan nga. Maipayan da ito naranyag masakbayan da. Pudno da tata. Ngayon madamag ko man. Kasanon no, agsakit kayo ngay, sa sino ti mga iwan kada kayo. Ganda kong Padre Peping karod, kandi pamilya na. Isudat na siya at nga mangbambantay kanya. Isudat ti pagkatangak no ko iti agas ko, nga mamom. No kas na agsakit lang. Ditak nga marik na, tinapalalo nga depression. Kinapudno na, Emerson Barok. Tumaod no ka, tisugnod ko, kadagiti anak ko. Takalpasan, ti panangayayat ko kadakwada. Kalpasan nga impayag, ida tinapintas nga biyag. Ditak man lamas rongkaran, no kas tangagsakitan. Kaya't ko kung madagumbi kadakwada. No, darikrik na Ngim sa dinutayan da, awanda, Emerson Barok. Ililiwag no kang tumawag da, ore kumada kumalaeng, kumusta kan tatang, si bibiyag ka kadipay laeng, no kastat ibagada, nagsakak lao na yan, ngim pulos nga sada nga tumawag. Tata Roman, di ka nga nagluwa kas ta. Angim,
mapampanunot ko matlaeng. Nga responsibilidad ko ida, nga inikan tinaran nga masakbayan. Responsibilidad ko ida, nga pinadal. Kan responsibilidad ko met, tagbaling nga na siya at nga ama, kadakwan. Amok, ngiti saan nga mabayag, mapangkuntun danunan ni karidad, nga asawa kidya tanim. Ngayon may pagpakaas kiti Diyos, nga sakbay ko mga dumteng data. Kat makadanak kumapay lang ako muna, dagiti anak ko, ken dagiti apo ko. Tataruman, kapi ngamin nga di kay latan mapanag na di Jezebo, nga ayan ni Jonah nga anak yo. Total, iso pa yan ti mga awis ka na kayo. Ay na, Emerson Barok. Naibagak kang kaitayan, noon niya tirason, nga jak mapanawan, dito nga balay. Ngayon tata, kakaasi kayo dito eh. Ngayon di bale, siya konti kakaasi. Kan may sapay. Jak kaya tagbaling nga dadagsen kadakwada sa jay anak. Jak kaya't nga sakpay ti mainayon nga pampanunutan da. Dito yaglatan na numo nga balay ko. Dito ikon nga bilangin di kiti agtupak nga tudo. Iti sa gumaymay ti balay ko. Siguro, no adanton sa nga gasot nga nep-nep ti dumteng. Malagip dakton asarong karan dagiti anak ko. Manong nemi kaslakla na anungan nga oray la alimamiis dagiti pidit-pidit ko nakanggig kadagiti nga embaga ni Tataruman. Diyakon nakauning Apolos. Kaya sumanan tinagtimek. Amom Emerson Barok. May 69 na panagkasangay ko ita. Ha? Kaditata? Wen, 69 titawan ko, di tanga aldaw. Nukas na nga rin ka na nagsak ng panagkasangay mo, Tataruman. Pagyamanak maro. Imamom, Jack maalat agragsak, kaging gana nga awan ti mauray ko nga tawag, dagit anak ko, itangal daw. Itayak palagsapa. Nga mangur-uray tawag na. Maging gana, rumabiin. Ako matlahingin. Ako malang di mauray ko nga tawag na. Pampanunutik lat naman na nga makumikom da iti trabaho da. Pampanunutik lat ng Barok nga narikat nagsapol ti kwarta. Iso nga masapol ng trabaho da nga awan ti sing-singa. Baka no saan damat nga malagip ng birthday yun, tata. Imposible. No si ka kumati anak, di mo malagip ti birthday ti amam. Sa bagay. Manong nemi dya ko na mo ti sawag. Dya ka mo na mo ti bagak kadagita nga balikas ni Tataruman. Kadada pagapaman nga ulimek iti nagbaitan ni. Pagamom ti nagtimek manin. Emerson Barok, tata. Adda ka di pa'y lahing dagiti datakkel mo. No adda, kabalay mo ka di ida. Awandan data, damang nga ulila akon, kadagiti naganak kaniyak. Tapi nga nadamag yun dayta. Dinamag ko tano adda ko mapailaing nga kabalay mo. Siyak kuman, timang dagdag kang agawid, tamo ka madandanagan daitan ka. Amo ka sapsapulod da kan. Amo ka sagsagaan dan ti sangpet mo. Amo nga kailiw da kan nga makita. Tataruman, kasta ngamin tirik na dagiti nadungo anaganak ka dagiti anak na. Manong nemi, jak magawidan nga inarakop ko ni Tataruman na makitkitak kang kuhan at kinadungo idi dagiti darakkel ko. Kadsakbay nga naukas dayta nga arakop. Inulit ko tinagyaman kang kuhana nga sala nga gapo ti remyenta ken ti kape. No di kat gapo ka dagiti nababagas ken napnuan kay papanan nga imbagbagaan. Ang pagisumot idin nga nalpas ti tudo manong nemi dagpakada akon ket nakarik na ak manong nemi. Wen ket nagkari ako na kuma. Nga agsubli akto nga mangsang rongkar kini Tataruman. Manong nemi kalpasan data nga dinigagarang panagsarita mi kini Tataruman. Nabigbig kuno apay
nga nakapatpatig kini Lula Juana ti lugar ken pagtaingan nga nakabungon wen mabigbig ko no apay nga nakapatpatig kini Lula Juana ti lugar ken pagtaingan nga nang bangunan da iti asawa na iti naragsak a pamilya. Wen, kasla kini tataruman. Wen, iso tinang lukat kanyak tapno maawatak dayta ken matarusak ti marikrik na ni Lola Juana. Ken babaen pa kini tataruman manong nemi nananay nga maawatak ti marikrik na ni Natalie nga asawa. No api kasi sila engen ti panangdungdunguna ken ni Lola Juana. Ti panangayaywan ken panangilalana ken ni Lola Juana. Kumenderak sa luduwak manong nemi ti asawa. Iti aramidan na gayam ket may tutup nga panagsubad iti tao nga nagsapuyot ken kuana idi. Napalabas ti talo nga lawas manong nemi idi tamalagip ko mapansarong karan ni Tataruman. Gimatangak iti naloom nga saba nga ipasarabok ken kuana. Ngayon di makagtengag iti balay na mas daawak ta nakarekep ti ruwangan nagraman dagiti tawa. Nagapuak, apo, Tataruman, umayak man data siyak ni Emerson. Tataruman, adda ka kadi. Adda si Minip alakay iti bangir nga balay manong namigat ko na. Ni kompadre Roman, sapsapulan barok. Wen data, apay awang kadi isuna? Ay na barok, natayan ni kompadre. Lima nga aldaw itahan, tinapalaba, sipod na ipunpon. Manong nemi. Tep-tep palak tinuwak. Tama ipalagip kanya, no kasano ti iliw ni Tataruman, kadagiti anak na, kanapuko na. Saan na nga tanga sinarongkaran? Saan na nga tanga simagpet dagiti anak na? Pumanawak ko man manong naming minatipanak tila kay. Aguray kabiit barok. Kanya itay tinagan mo? Emerson tata. Ay, si ka ni Emerson. Siya kagbeso tata. Mabit laing nga. Mabit laing tan nakalain ti ipapaitad di kumpadre Roman nga para kang ka. Simrek tila kay ti balay da manong nemi idagsubli at bitbit na nga bag. Alaem da ito barok. Iso tibilin kanyak da di kumpadrek. Nga noom umay ka, ket itad ko kanukeng ka na ito eh. Manong nemi dagiti remienta, abinulod ko idi kani Tataruman, ti awat kanyak tilakay. Nanya na kinimbag, ti kinatao, ken panagpuspuso da di Tataruman, manong nemi. Ket gabot awo maten, ti pangitanak, ti bitbit ko nga sabah, inted kon itilakay nga naamuak ni sugayam tagnagan iti peping akong padre ni Tataruman. Nagawid ak nga rod nga sililiday manong nemi tanamang pay Jack kabagyan de di Tataruman. Nasakit tinakam ko tanapukaw wakas kang kuana. Nasakit tinakam ko mapukaw tikas kang kuana dito lubong. Kaya dito pa nakamamok kang kuana. Nagdakkel ti epekto na iti biyag ko manong nemi. Taapaman nga harvest ko manen, titarakan ko nga bangus manong nemi. Ang kadang kon, ngagsubli ako ni Tisidong ti pamilyak. Uwain manong nemi. Ang kadang kon nagsubli ija Ilocos, den na akmatlaeng ti pamilyak, ken ti baketen nga ni Lola Juana. Nasa daw ti asawak, edi mapasangpet na. Oy, Emerson, di ka malang nagpagpakadang agawid dito eh. Saan ang bagay kahit ka nga sorpresain? Kada mom, dito ya akong ngagnayan. Ha? Uwen, ta sumapo na klayangan dito iti napimpinas ng pagsapulan ng ti agaramid ti halong lags. Ta apa eh? Ada ka di problema di pangkasinan? Awan, ngam kay kayo nga denaan. Sika, tigidanak ta kani Lola Juana.
Kasi sabsabali ka ita, Emerson. Pudno ka man kanyak. Ada ka di basol mo di Pangasinan. Ada ka di napatay mo. Sikamot, bakit? Awan, lukas taon na pa nagparkargat magsublit lugar nga na kaya nakam. Ako nang napimpin sa biyag dya, ita, bigla nagkawid ka, biglang imbaga mo saan na kami nga panawan. Sikamot, bakit? Awan di basol ko, kanang naroon nga awan ti pinatay ko. Ngam ket di, nabigbig ko ti kinapateg ti pamilya nga agdeden na. Nabigbig ko nga ti biyag ket ababaonay iso nga nasken nga amin nga panahon ko ibukbuk ko kada kayo amin. Anya? Nakadrag kan samad lakay. Api kas tamat yan ti sawsawan. Di da ito'y hanakon nga madayo. Di kay panawan. Ora inat mapaspasama. Manong nami agsidsid daw ti asawak no api agas tamat yan ti sasawak. Ngamin tuloy ko lang nga kinuna. Uray no narigrig at tibiyag tayo dito'y. Tinapateg. Kat agkakalang lang tayo. Aglalangan tayo. Awan. Tiya pumampanaw. Awan tumadadayo. Saan nga may mayat? Manong nemi narakop na ti asawak. Kani may matinim marakop di kiti duwang anak ko. Edi, itatalyaw ko, iti panagkita kiti kusina, adda ni Lola Juana, ngagluluwa ang makais-isem. Adakon, Lola. Lola Juana, adakon. Ay, nasaya at apok. Langag ko amin nga embagam, kininatali, kinagyamanak Emerson apok. Manong nemi nyo maminsan kat narigat abalansyen ti pateg ti pirak kontra iti pateg ti pamilya. At darag iti marigrigat a pamilya ngem agdadanada a naragsak. At damat dagiti nababaknang nga pamilya ngem magsisina damat gapo ti sileng ti pirak. Sabagay manong nemi tunggal maysa at dawayawayana nga agpili no anyaman kadagiti duwa ti kayat na surutan. Ngem no siyak ti damagam ita manong nemi uray rigat lati adda. No lagid di tanaragsak kami ti pamilyak ngagdaden na. Manong nemi da ito'y ti kapadasak ti biyag kadsak bahayang tinaanay nga enak ka pumakada kahit kung ibaga ti mensahe ti maysa nga ama akas kinitata Roman ama iturong kadagiti anak. Anak ko sa dinuman itatayan nyo sapay la kuma tamalagipnak. Sapay la kuma tasarong karanak, uray maminsan laing. Kailaw ka na kaden na. Kailaw ka na makasrita. No addaman nagkurkuranga, pakawarin na anak ko. Kaya't kumaamuam, ngayayatan ka unay. Itinalablabes pa'y ngem, ti panakaamom. Dahil manong namikit mensahe ni Tata Roman kadagiti anak na. Sa dinuman nga paset ti lubong tayan da ita, nudumdumig da kadagiti nga programa. Manong namin dito yan nga ingudok ti amin kat sapay lakumat at daragiti adal nga naipalaon iti daytoy nga pakasalitaan. Ngagsiribikas sa nabanglo nga sayamuom amang pamang-ar iti pampanunot ti siya sinuman nga nakangeg. Alakastan, thank you. More power to your program. Ito agyaman nga pagaya mo, Emerson, iti probinsya ti Ilocos Norte, babayan ti panangisurat ni El Amor Verdadero, iti Pure Gold Tuda, Lawag City.